Ҳтәылаҿы шықәсқәак раԥхьа иқәнагалаз ашыц зфо ахәаҷы аԥхасҭа ӷәӷәа рынаҭоит ашыцҵлақәа. Убри инамаданы шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә ашыц аиқәырхаразы аекологиеи аԥсабарахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы ахәышәтәра ҷыдақәа мҩаԥнагоит. Уажәтәи аамҭазы Бзыԥтәи аиҩхаа аҿы изызҳауа ашыцҵлақәа реиқәырхаразы изаамҭанытәиу ахәышәтәрақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аекологиеи аԥсабарахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, ҳаамҭазы ари аиҩхаа иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ашыц ықәӡаазаргьы, иааидкыланы аҭагылазаашьа егьырҭ аҭыԥқәа ирҿурԥшуазар, иаҳа еиӷьуп. Аԥсны зегьынџьара еиқәырхазар бзиан, аха ҳалшарақәа иауам. Убри аҟынтәи хықәкыс ишьҭаҳхит, иахьазы ашыц еиқәырхазар бзиан атехника ахьнеиуа аҭыԥқәа рҿы. Убри азы ҭыԥ иалхны иҟоуп Бзыԥ аиҩхаа. Ашыц абас абахәқәа рҿы 4, 5, 6 метрак инаркны наҟ-ааҟ, уажә иахьа шәынҭыҵыргьы ижәбоит, убраҵәҟьоуп еиҵәҟаҟараӡа ашыц ахьыҟоу. Хыхь уахь атехника ахьзымнеиз, атехника иахьзақәнамҭәаз абри ахәшә иҟаҳҵо, уаҵәҟьа ашыц ԥсит. Аԥсны ашыц зфо ахәаҷ ацәырҵижьҭеи иҟоуп аҭыԥқәа уи иахҟьаны шықәсы рацәала изызҳауаз ашыцҵлақәа зынӡа иахьҩазгьы. Ашыц ыӡит, ашыц хыӡааит Шәқәырча, ашыц хыӡааит Пицунда, ашыц хыӡааит абарҭ аиҩхаақәа рҿы, неирҭа ахьамақәамыз аҭыԥқәа рҿы. Ашыц аԥырхага азҭо ахәаҷ аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҵлақәа ԥхасҭанатәуеит. Ари ахәаҷ аԥсабарала ишазҷыдоу еиԥш, шықәсык ахь ԥшьынтә иҿиоит. Ливневка убыс ҟазшьас иамоуп, зны иԥырԥалыкьуп. Аԥырԥалыкьынтәи акәтаӷьқәа шьҭанаҵоит. Урҭ акәтаӷьқәа рҟынтә нас илнагоит ахәаҷақәа. Ҟанҷ еиԥш абас ахәаҷақәа. Ахәаҷақәа абӷьы рфо, еизҳауа ишнеиуа, нас абагәа инҭаланы, ҽазнык ԥырԥалыкьны игәылԥраауеит. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, Пицунда иахьаҵанакуа ашыц ахьықәӡааз аҭыԥқәа рҿы имҩаԥыргаз ахәышәтәрақәа ирыбзоураны аҿа аҵиаауа иалагеит. Иара иҳәеит, ашыц аиқәырхаразы ари нахысгьы иахьынӡалшо аус нагӡатәқәа рымҩаԥгара шазгәаҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.